ane tegerera. Yesu akorire mirimo kayane ya mamuya oyo no mobero neije amona manyingane. Yesu akorire mirimo kayane ya mamuya oyo no mobero neije amona manyingane. Omugati kose konyera egekombe ekikyo monene kuneta wenereti okoma chaigoro yaye. Kose konyera egekombe ekikyo monene kuneta wenereti okoma chaigoro yaye. twachaire inganderi. Abange baitona bareu, abange nabaroire, batai bake bakure, Yesu nerora bagamye. Abange baitona bareu, abange nabaroire, batai bake bakure, Yesu nerora bagamye.
nakonywera ehe